Mun fikih nike para jamaah, mun masalah saq bukan pasti maraq ntan solat, maraq ntan puase nike, fikih nike memang harus naraq bede pendapat. Harus naraq bede pendapat. Kembeq harus naraq bede pendapat, supaya nanti agama yang mudah nike tidak menjadi sulit hanya gara-gara sekeq aturan. Misal harus mejuk nyanggit, harus meti doang langan, enggaq nem langan juk keti. Mu araq waye side jambatan hojuk nyanggit, naraq langan malik mumbi mentah. Nggih. Jari harus naraq alternatif lain, harus naraq pilihan lain. Waye saq kesusu kepepet bener-bener, ie bampet bau kadu. Araq baun kadu. Nggih, mangkin bahas tentang kebolehan menjual barang masjid yang sudah tidak bisa dipakai lagi. Araq masjid bagian lauq, tuh, kabun. Melen jual barang masjid saq ndin bau bekadu malik. Masjid nike kan wakaf, nggih, wakaf. Aturan wakaf nike ndin bau tejual, ndin bau teiban, ndin bau tekembeq-kembeq malik. Wakaf. Laguq berembe mun tipah masjid, misal, tipah masjid nike wah tidak layak pakai. Mun tesujud doang wah ambu, misal. Atau tipah-tipah robek-robek masih bekadu, misal, leq masjid. Atau karpet-karpet saq wah letak, oh, ndin bau kadun malik. Mbe tetapi. Apakah an tekoloq eleq gudang sampin sede, ndin araq bau temanfaatan malik kan maraq nike. Soal masih penoq muk dait takmir masjid masih mun adeq leleq gudang. Soal wah na bener-bener yakin harus tekoloq leq gudang, ndin bau tepindah-pindahan jok tempat hal lain. Sehingga perlu untuk mungkin daripada na sede-ide, daripada na jari merengkang doang ndeq bau tekembeq-kembeq, apa, boyaq hukum. Mun eleq Fathul Mu'in, ويجوز بيع حصر المسجد الموقوف عليه إذا بليت. Kanggo tejual tipah, berarti barang-barang yang diwakafkan untuk masjid. Kanggo. إذا بليت, mun wah sede. ذهب جمالها, wah engkahan solah. ونفعها, engkahan bau bekadu. وكانت المصلحة في بيعها, enggaq entan solah malik barang ini mun araq dengan kanggoan. At-jual. Jual barang rongsokan, berarti lima bekeq kan. Mun pilihan maslahat lagi, mun ketimbang tadi araqan ya jual mun araq baun kadun dan maslahat. Maslahat inti, maslahat nike belian manfaat ketimbang ya tadi. Soal kan dia nak guna na tewakapan dengan wakapan maraq tipah karpet dengan koloq leleq masjid, ya ada tekadu sembah, ya, ma tekadu yang bucu doang tekadu, ya. Nah, niki lalu dengan catatan maslahat, araq manfaat saq bau teperoleh. Nah, فتحصيل يسير من ثمنها يعود على الوقف أولى من ضياعها. Hasil penjualan nike tekembalian tipaq masjid. Nah, Tekembalian tipaq masjid. Laguq araq pendapat masih ndeqn kanggo, tetep ndeqn kanggo. Nike araq due pendapat jarian, kanggo kance ndeq kanggo. Saq ndeq kanggo jawah, "Wala yuba'u mauqufun wa in kharuba," ndeq kanggo tejual mun wah barang wakaf nike, wa in kharuba, sekalipun wah sede, tetep tadeq. Laguq mangkin kan bingung mangkin. Misal bangunan masjid terenov atau tesedaq seawalan beduri misal. Muq reng-reng masjid, reng-reng duri masjid saq side-side peleng nimbil ya bekian. Ah, kanggo beli tunuqan. Menjual ndeq tekanggo. Tunuq, mule penter. Tetunuq, nggih. Pilihan. Mun barang sise renov, masih bau tekadu ojok masjid saq lain, araqang koloq ojok masjid saq lain. Mun ndeq kadu leq masjid saq bangun malik. Mun ndeq bau bekadu, wah, berarti bangunan, wah, lain, wah, arsitek kan, engkah kadu re, engkah kadu kayu. Wah, beredak misalnya. Mbe leq beki kayu tepindahan ojok wakaf masjid saq lain. Mun saq side-side nike, muni ne leq te, "La yantafi'u illa bil inqata'al waqfu." Mun barang nike ndeqn bau bekadu malik, kecuali harus ente sembih, berarti misal kayu harus ente sedot, engkah naraq barang malik, inqata'al waqfu, maka wakafnya terputus, wa yamlikuhu al mauqufu alaihi, mauquf alaih, baun ngepean barang saq maraq nike, misal peleng-pelengan reng-reng nike. Wah, terputus, soal enggak entan tau tekadu, harus ente sembih, harus ente sedot, harus, nah, mauquf alaih epeq berarti. Mauquf alaih nike sai, salah sang ngepeq kemanfaatan leq masjid nike. Laguq araq masih pendapat ulama saq tetep ndeq nganggoan. Jari mun fikih nike para jamaah, mun masalah saq bukan pasti, maraq entan solat, maraq entan puase nike, fikih nike memang harus naraq bede pendapat. Harus naraq bede pendapat. Kembeq harus naraq bede pendapat, supaya nanti agama yang mudah nike tidak menjadi sulit hanya gara-gara sekeq aturan. Misal harus mejuk nyanggit, harus enti doang langan, enggak enem langan juk enti. Mu araq waye side jambatan ojok nyanggit, naraq langan malik mbe mentah. Nggih. Jari harus naraq alternatif lain, harus naraq pilihan lain. Waye saq kesusu kepepet bener-bener, ie bampet bau kadu. Araq baun kadu. Maraq araq kasus dateng semame, dateng semame, becerite wah talak telu senine. Napi jage masalah baruq noleq leq Malaysia, ndeqman saq ngoneq lalo, mu araq kabaran betian, wah saq oleq leq Malaysia seberaq mu betian pire bulan. Napi masalah sampin seang talak telu senine. Ye meseseli lalo araq anak masih kodeq. Ye mu talak telu senine. Melalo juk kantor, berembe tentang nyesel lalo. Maka jawab si, mun tiang tak bejawab, ya harus ngebing semua pilihan julu. Seandai memang benar-benar jujur secara ilmu, misal araq dengan kepepet, bing pilihan, ni bener kata ulama, embin kadu, embin. Laguq aden saq karuan jaq silaq jok ke Pak Kua lain. Pak Kua lain jaq. Lasingan, kamu dem tau jaga uni. Jatuh talak. Karena ni dengan petugas pemerintah harus jelas hukum. Harus jelas hukum. Tiang ketua aja kan bingung pilihan. Ni pilihan ni. Kan araq ulama samun kena talak telu, langsung jatuh talak satu. Laguq mun ndeq bau masih mun kepala kua kena meno ya dong selapuq apa jorak-jorak. Nah, tergantung tujuan malik. Jari mun araq dengan beketuan jaq enggak perhatian berembe ruen kondisi dengan beketuan, berembe kenyesel, berembe entan ndeq niati kata-kata, berembe entan ndeq bau kuasai emosi sehingga ucap kalimat niki kan perlu doang niki jadi pertanyaan sehingga jawaban sampai paling cocok. Iya tebing. Nah, nike. Laguq mun maraq-maraq model no jaq cocok kan jatuh talak telu. Aru bejorak-jorak akal jadi mamu. Nah, jari dendeq sampai bingung misal kembe jaq ustad-ustad ni araq kena kanggo, araq saq kena ndeq, maraq dengan nike wah empat lain tuan guru beketuan ye nampun jok kepala kua. Saq empat tuan guru nike ye lain-lain doang ni tejawab. Jatuh, jatuh araq bagian puyung lain, ndeq jatuh lain tebar, ya pun bingung, ndeq kan. Jadi karena membingungkan sehingga untuk tiang pelungguh yang sudah, jadi tugas tiang pelungguh mun araq dengan yakini bahwa itu memang perbedaan pendapat, mbe-mbe bau kadu. Kecuali hal-hal saq pasti, hal-hal saq pasti, araq baun kintur. Dendeq saq, ye nampun Imam Syafi'i nike araq aran kaul jadid, araq aran kaul kodim, pendapat laeq kance pendapat saq baru. Sendeqman pindah ojok kote saq lain, araq aran pendapat laeq Imam Syafi'i. Ternyata wah saq pindah mikir malik, padeq jaya kurang tepat laeq pendapat ke. Mun salin ni aran kaul jadid, kaul baru, perkataan baru. Lanjut. فإن تعذر الانتفاع به إلا بالاستهلاك كأن صار لا ينتفع إلا بالإحراق. أما إذا عمر مسجدا بآلات جددة وبقيت الآلات القديمة فيجوز عمارة. Nah, nike Ibnu Hajar, pengarang Ibnu Hajar Al-Haitami nike pernah ditanya bahwa barang-barang masjid yang sudah benar-benar tidak bisa dipakai atau barang itu masih bisa dipakai untuk masjid yang lain, maka itu diberikan kepada yang lain. Ante tekadu jok madrasah, jok musala, ndeq bau niki harus masjid doang. Nggih. Mun Ibnu Hajar Al-Haitami nike masjidin akhara, masjid yang lain. Soalan masih bau tekadu. Mun masih bau tekadu, ndeqn bau tepoter ojok kecuali selain maslahat masjid. Haq tebeng kene nggih, mun saq tesinggaq jaq lain urusan. Sehingga ya, saq tebeng, haq melin putusan hukum wakaf misal. Maraq entan haq tejual kan telah hukum anu nike barang nike. Mun nebeng madrasah jadi bau. Soal pindah kepemilikan. Wakaf la yuba'u la yuhabu, ndeqn bau tehibahan masih wakaf nike, ndeqn bau tepekende. Ya. لعدم احتياج ما هي منه إليها قبل فنائها ولا يجوز بيعها بوجه من الوجوه. Tidak diperkenankan dijual mun masih bau bekadu juk masjid lain. ولا يوهب, ndeqn bau tehibahan, للخبر, karena memang araq hadis nggih. Araq hadis dari Nabi أول الباب يمتنع بيعه, yang melarang Nabi بيعه menjualnya, وهبته dan menghibahkannya. يمتنع تغيير هيئته, dilarang merubah bentuk, berbentuk, bentuk barang nike ndeq bau rubah barang wakaf nike. كجعل البستان دارا, misal enjarian barang wakaf yang seawaln kebon, en piaq enjari bale wakaf, misal awaln kebon. Nike ta demen teberajah fikih jarian. Ndeq tebingung-bingung. Pade maraq napi basen Tuan Guru sawi. Tuan Guru hai, Tuan Guru Halawi. Tukah beras kance tahu riba kan? Riba. Muq tiang leq skripsi ke judul Thariqatul Khalas Minar Riba. Care te menghindar eleq riba. Ie pas lalo judul skripsi. Wah, si matur ojok Tuan Guru. Jari memele araq care nike, care ente aden ndeq riba, misal bedoe beras, ndeq bedoe kepeng, beras doang, mau penjualan tahu. Meni tao apeq kan? Beras nike jual ojok nie. Terimaq kepeng. Kepeng wah isin beli barang tahu kan. Kan ndeq riba, jari kepeng kance barang mun jual. Mun makanan kance makanan jari riba. Mun ndeq tebayah langsung atau kontan. Langsung tao mule kance kontan kan syarat. Pade-pade makanan. Iya, Thariqatul Khalas minar, care ente menghilah dari, care menghindar eleq riba. Care menghindar eleq riba. من جرى، كل قرض جرى منفعة فهو ربا. Setiap hutang yang diambil manfaatnya, فهو ربا, maka itu adalah riba. Sepaling sederhana alasan sebenarnya ulama samara kembeq harus langsung. Soal barang makanan nike fluktuatif, entun taek harge. Takut seandai misal kutang muni, lemaq saq seminggu malik tao bayah, wah berubah harge barang. Jarin araq saq terugi, ya. Bayah sekilo ni, ni sekilo ni. Padahal lemaq seminggu malik tao anu sekilo wah lain aji. Nah, ada yang dirugikan. Sehingga harus disyaratkan taqabud langsung serah terima. Rumen care saq baru, care mun tawaran siq ulama saq jual beli lembe ke pasti bedoe kepeng saq tukang dagang. Pasti bedoe kepeng. Pade maraq misal bedoe beras lengeq 2 kilo mutu. Am tukah kance beras solah harus pade 2 kilo. Aden ndeq riba. Laguq kan nike mutu nike belin aden ajari impan manok. Saq solah ajari tekelur. Berembe tang apeq jual beli julu. Ma beli moto ke. Pire sepakati ya, menjual moto ke. Jual moto. Bareng beli beras, misal tukah moto, nie butuh moto. Nah, nike care. Ketimbang riba nike. Moto tukah moto kance beras solah pade-pade sekilo. Iya, pendeq riba. Mun araq lebihan riba. Sebenar nggih, menghindar eleq hukum nike ndeqn kanggo mun ndeqn araq ilmu. Napi contoh mun leq Al-Qur'an nike Nabi Ayub kance senine. Wah, bekasus. Bekasus senine saking perlu butuh kepeng, nampun jual bulu untuk keperluan. Karena senine Nabi Ayub nike kan termasuk dengan enges, muq bulun mahal harge, bau engke tutup isiq kebutuhan untuk sekian hari, menjual bulu. Akhirnya Nabi Ayub sebagai seorang nabi, sebagai seorang suami, sugul sumpahan. Sugul sumpahan, "Demi Allah, ak cambuk kem 100 kali." Dengan jual bulu. Dengan jual bulu si senine. Akhir cerite, Allah menghilah, Allah hilah nike care solusi, nggih. Allah memberi solusi supaya Nabi Ayub saq jari dengan soleh nike dendeq langgar sumpah, laguq senine saq pacu nike dendeq saq sampe sakit gara-gara 100 kali cambukan. Jadi Allah kan tengaq-tengaq taoqn. Nani mun senine saq solehah ni tecambuk sakitan. Laguq mun ndeq tegaweq, Nabi Ayub langgar sumpah. Sehingge nampun ahli Al-Qur'an tesuruq cambuk saq 100 kali nike siq penyai atau siq sampat barang-barang kodeq sejumlah 100 biji sekali empuk. Saq solehah ndeq sakit, saq soleh ndeq langgar sumpah. Ni aran hilah, care menghindar. Care menghindar. Niki harus bedoe ilmu. Ndeq kadu perasaan, ndeq kadu akal. Nah. Nggih, niki. "Wa'lam annal amra bil ma'rufi wajibun wan nahyu 'anil muharrami wajibun wal amru bil mandubi wan nahyu 'anil makruhi mustahabbun." Amar ma'ruf. Amar ma'ruf nike perintah kebaikan. Wajibun adalah wajib. Wan nahyu 'anil muharrami wajibun. Mencegah kemungkaran atau sesuatu yang diharamkan itu wajib. Laguq mangkin misal eleq jalan, araq dait tem kemungkaran, araq dait tem napi misal. Kanak ure gade misal leq sering jalan macem, ngenem macem leq sedi roro. Mun mesaq liwat jeke neno, fardu ain, wajib lalo tegur. Ye aran nahi mungkar, mencegah kemungkaran. Mun araq kancem liwat, ye fardu kifayah. Fardu kifayah nike selapuq wajib, bareh mun araq sekeq lalo ngebalaq, hilang kewajiban saq lain. Ye aran fardu kifayah. Wajib jarin nahi mungkar nike. Misal, kancem bedereq leq jalan-jalan nike wasilah mudait. Mun saq sekeq liwat, sekeq liwat, ti pelungguh paling murin wajib ain jarin. Wah, iye neno soal dalam waktu yang bersamaan, pelungguh yang tersisa satu orang, saq due ndin bani negur atau ndin peduli, misal, wajib ain. Lo negur doang. Kanak, ape gaweq? Ya, mane-mane menakut untuk nahi mungkar. Laguq biase kan ite mut adeqan. Mut adeqan. Semakin modern zaman, tetuntut tem semakin mesaq-mesaq irup. Iye, tetapi sebenar mal niki semakin modern. Dedeq nah, eleq kote. Tiang pelungguh dengan adanya HP, semakin individu, semakin mesaq-mesaq. Mut dah demak HP 10 kance tele julu, ini ndeq saling kewaq. Pade batur ndeq tet lalo nongkrong teh, nongkrong niat ngelawan, dateng ngetu, ndeq pade saling ngeraos. Memang setiap kemajuan nike pasti menuntut, memang disetting, tetejap menuntut adeq ndeq saling peduli. Gubuk wah mulai-mulaian. Lele gubuk wah mulai-mulaian. Laguq enggaq namu kanggoq laluq. Mun araq gubuk kodeq, ndeq araq bepenyeker balik. Masih saling-saling setting untuk menjadi individual, untuk merase mesaq te ndeq peduli dengan. Padahal araq kewajiban fardu ain. Fardu ain nike fardu saq wajib, ndeqn bau gugur kecuali gaweq. Fardu kifayah tetep wajib, semun araq dengan gaweq, bau ndeq gaweq. Ya, fardu kifayah. Nah. Laguq berembe nani mun dait dengan maling? Mun te bebalaq, ite tesembih, ite tetancem, misal, lain urusan nike. Lain urusan, misal maraq-maraq rampok yang sudah atau napi, misal begal, misal. Naudzubillah. Maraq begal, mun ceramahan, kanggo mun tie. Nahi mungkar. Beng, wah barang, ketimbang lebih nyawe ente. Ya, hifzul mal, menjaga atau hifzun nafas, menjaga jiwa. Menjaga jiwa. Nah, susah, misal, leq gubuk nggih. Leq gubuk niki araq tetangge lah, masyarakat, tapi sekarang itu kebiasaan aja minum, sampai bangunan, nggih. Sementara leq gubuk itu kan jalan bagus, araq RT. Terus dari masyarakat pun nanti sudah tahu kira-kira sampai yang berhak ya menasehati gitu. Kadang kita sebagai masyarakat kan merasa terganggu kalau ini anak-anak bajang saq lain secara mun tenaq. Ini ya dulu yang menasehati, apakah kita sebagai masyarakat atau pejabat? Sudah berlangsung lama ya, merasa terganggu gitu ya. Kadang Falyughayyir biyadihi. Saq urutan pertame memang tesuruq terubah nisi kekuasaan. Terus, laguq mun ndeqn araq kuase, misal, peringet kanak bajang ini, ndeq mikir belo, musirin sili, musirin dendam ojok ite, misal. Atau ngempukan, misal, metetegur. Ya, ndeq bedoe kuase. Laguq yang kalau sudah orang yang berkuasa, ya, molah-molah doang. Nah, telilaq bedoe jabatan. Tak bareng-bareng ade saq pade solah bajang ni ndeq tersinggung, ndeq membuat keresahan malik, lain anu mun tetegur, lebih model. Yang penting butuh berusaha untuk menegur, ie taon ndeq mele, ya, maraq hanya sebagai pendakwah, hanya sebagai penyampai. Mun ndeq berubah, ya sudah hilang kewajiban tiang pelungguh. Nah, jari metaraq dengan ndeq nyaman tegur, laguq untuk negur ndeq bani nike je cuma kekhawatiran doang silaq. Misal, negur takut tersinggung, tegur silaq. Dengan kata-kata yang bagus. Ndeq milu sempataq ni. Pokok tegur, arti dengan itu kita sudah benar-benar ambil bagian, wah mau negur kemungkaran hal ini, misal perkataan kotor nyumpaq nyanak nike. Mun ndeq bau, ye nampun te, laguq misal ite doang bedengah waye nike, itu fardu ain, fardu ain tiang pelungguh mesaq bedengah. Wajib em tegur. Doang. Dengan bajang masih kan, mun kanak-kanak bajang memang terkadang ya tertutup saking dengan usianya yang masih muda. Laguq ngoneq-ngoneq 10, 13 dengan tegur merasa, oh, pada tetu-tetu ntan ndeq nyaman dengan isi keadaan kesananya. Tetep tetegur, no dait, no tegur, no dait, no tegur. Ini dengan mungkin salah satu kata dari sependuduk no araq doang tame ojok, ndeq naon sampai jage. Ada kan maraq isian ustad-ustad saq, maraq Ustad Abdul Somad, mun ndeq bau, mun ite ndeq bau nasehati dengan, pite dengan saq bau nasehati nie. Yo, care untuk merubah orang. Laguq mun kanak bajang ya memang tepikir-pikir ya, kita harus menyediakan hobi yang lain memang. Adin hendeq nyaman eleq ketidakbenaran, adin hendeq nyaman eleq kemaksiatan, harus tebeng solusi nyaman eleq kebaikan, nyaman eleq ketaatan. Maraq rumus Gus Baha, Kiai Haji Bahaudin Nur Salim. Kembeq dengan pite kebahagiaan eleq maksiat, soal eleq ketaatan ndeq ndait kebahagiaan, ndeq ndait kenyamanan, akhir meleq jok hal lain. Jadi untuk para pemuda bajang-bajang ya memang harus tebeng kegiatan atau solusi saq lain sehingga ndeq pite kenyamanan eleq cara gampang biasanya. وإذا لم يقم به أحد، amal haraka fatal ala bihi al-qadi ala izalatihi. Mun ndeq naraq dengan sama sekali, cuma ite kance dengan saq berbuat kemungkaran, maka itu adalah kewajiban tiang pelungguh. Urusan nie kan laguq ndeq urusan ite. Terutama masalah yang ada yang bisa merembet ke masalah yang lain, beleq lain gara-gara pegawean nike. Pade maraq misal pejabat publik, maraq nike pemimpin, misal pemimpin napi saq, presiden napi. Jarin aib seorang pemimpin yang bener-bener nyata kan kanggo ceritaan ojok dengan lain, adin hadindiq baik pilih malik dengan saq zolim atau dengan saq yang tidak berbuat baik ni. Kan kanggo untuk cerita. Bermasalah dengan keputusannya. Ie salah, masih ie pilih, oh jelas-jelas salah, kan maraq nike. Walaupun dengan pinter, mis dengan lakukan mencederai hukum. Mani kan onen sebuah panoq analogi jari bercandaan. Den bau kurang 40 tahun bau jari cawapres. Gibran kurang 40 tahun. Laguq gara-gara karena anak Jokowi terubah undang-undang atau uwah jabat jari wali kota atau elit daerah. Teromboq syaratnya nampun bau tae. Nampun bau tae. Akhirnya cacatnya di situ. Oh iya. Sudah jelas. Nah, ie nampok mikir kembeq penoq ustad, penoq kiai, napi aran nike saq terjun ojok politik. Terjun ojok politik. Karena memang dengan niat yang sangat mulia, sudah. Mun ndeq naraq handle, misal maraq Habib Lutfi terjun ke pemerintahan, mun ndeq naraq handle dengan pejabat-pejabat nike, ndeq naraq kiai jari penasehat, kan termasuk dosa juga kiai-kiai ini membiarkan sehingga penoq masih kiai saq terjun ke politik. Jadi tetap dengan bau seuzon mangkin. Lah inget kita ke Kiai Zainuddin MZ. Mangkin jabat, penoq hujat. Mungkin niatnya yang bagus. Nah, jari mun maraq-maraq pejabat-pejabat kemarin nike wah jelas kemungkaran bau cerita ojok dengan supaya yang pasti laguq ndeq bau-bau dengah due telu berita, ie mun ceritaan malik. Fitnah leq tamu laun. إذا أمرت بمعروف أو نهيت عن منكر ولم يسمع لك بمفارقة موضع المنكر. Ya, niki. Mutuah merengat, ولم يسمع, mun ndeq bedengah, sudah hilang ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. Dendeq saq side dengan nyanggit. Nabi Muhammad doang tuan Ndeqn bau isin aden atame Islam, ndeqn bau. Tetepan perengaq. Di saat orang kafir penoq tame Islam gare-gare nyaring kebanyakan laeq nike selain siq akhlak Nabi, dengan kafir laeq penoq tame Islam karena kemukjizatan Al-Qur'an, bengaq laloq ni siq susunan Al-Qur'an. Maraq Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kan termasuk nike sendeqman tame Islam, kan berencane mateq Nabi. Berencane mateq Nabi. Laguq berembe jage keadaan, mu oleq jok bale nike mu araq keluarge bace Qur'an, mu ie ndeqn sangke laloq, hai minaq, ndeqn mungkin manusie minaq meni kesolah. Ape kemun Sayyidina Umar nike isin tame Toha, surat Toha. Surat Toha ie mun dengah, akhir mikir, oh, ndeqn manusie tukang pinaq. Mbe kata mbe deh? Oh, ini Nabi Muhammad. Sehingga Nabi Muhammad diyakini sebagai nabi oleh Sayyidina Umar. Pun tame Islam, yang awalnya ingin membunuh, sekarang menjadi pelindung paling kuat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izin tipaq tempat hiburan malem. Misal diskotik, tok-tok dengan hak jelas dihujat oleh masyarakat. Pembeq ngebeng izin, kanggo ndeq ngebeng izin ojok tempat hiburan. Akhir tuan guru-tuan guru pade begejuh-begejuh bede-bede pendapat, sehingga diperbolehkan jika tujuannya memang untuk melokalisasi aden saq sekeq taoq berbuat maksiat. Mu tebayangan silaq seandai ndeq naraq taoq maraq nike, misal tau-tau turis nike kan, misal mun bekutang macem tanah lampaq, tuh gubuk-gubuk disi-disi no lain. Lampaq be seksi-seksi entan. Mun tebing, napi aran nike, tempat khusus, misal saya ngebeng izin, ti doang taoq kanggo turis-turis ini saq bebas. Di luar tempat ini tetap ikut aturan dengan Lombok, misal tetap berpakaian rapi. Kan nike tujuan solah. Aden saq sekeq taoq. Nah. Yang penting tujuan dari hukum adalah dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih atau lil maslahah, untuk kemaslahatan umat nike tujuan. Dar'ul mafasid, mencegah keburukan, muqaddamun, didahulukan, ala jalbil masalih, daripada mengambil manfaat. Mun pilihan araq manfaat atau araq mafsadat, lebih baik kita meninggalkan yang mafsadat. اللهم اجعل لنا وأولادنا وتلاميذنا وأهلنا من أهل العلم وأهل القرآن وأهل الخير، ولا تجعل لنا وإياهم من أهل السوء والضياع. اللهم نور قلوبنا وقلوبهم بنور العلم ونور الهدى ونور الكمال والكمال والتراضي، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولإخواننا في الله تعالى ولكل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.